Daim yeeb yaj kiab muaj npe hais tias Plaub tug tub rog tsov ntawm no, peb twb muab coj los txhais ua lus Hmoob tiav tag thiab twb muaj muag lawm. Yog ib daim yeeb yaj kiab uas zoo saib thiab mob siab kawg nkaus li. Daim yeeb yaj kiab no yog hais txog li ntawm kev sib txeeb los ua huab tais. Yog li ntawd plaub tug tub rog tsov ntawm no, lawv kuj muaj peev xwm tiv thaiv tau huab tais rov qab los nyob zoo li qub lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej leej twg tsis tau saib thiab tsis tau pom, nej ho xav yuav mus saib no, nej mus nrhiav nyob rau ntawm tej kev kawm. Kuv tuaj ntawm no twb yog hais tias kuv xav tuaj ua ib tug tub rog tsov. Ib tug poj niam zoo li koj xwb es yuav ua tau tub rog tsov no los? Ib tug yeej tsis tau muaj tub rog tsov poj niam kiag li. Tij laug, qhov no koj mam li pab saib xyuas npaj ua ntej tos. Hnub no yog thawj hnub uas tsim tau lub npau ru no ya lawm tiag, tab sis tseem yuav soj ntsuam cov cua nyob rau hauv lub npau ru no tias yuav muaj xab ceem li cas rau tej huab cua. Tej zaum tsis ntev no peb tib neeg kuj yuav tsim tau cuab yeej ya thiab. Nej txhua leej txhua tus yuav tsum ua kom lawv nkag siab hais tias peb tsoom poj niam yeej ua tau tub rog tsov ib yam nkaus thiab. Koj twb tsis paub siv, yog cas koj tso lub no ya ua dab tsi no mas? Kuv tsis tau tso na, tsuag tsuag qhib daim tawv kom cig loj na has. Lub luag lwm tub rog tsov peb txhua tus twb kawm tiav lawm. Yeej tsis txaus ntshai thiaj li hais tias koj yuav yog tus uas tshaj lij zeeg ib. Wb puas tau kheev sib ntsib dua los cas zoo nkaus li kuv twb yog paub koj lawm ne? Wb yeej tsis kheev sib paub. Koj ntseeg tau li ntawd los? Tab sis kuv ntseeg tau hais tias tej zaum wb kheev sib ntsib. Nej cov nyuag ntsej muag ntawm nej, yeej coj tsis ncaj ncees kiag li. Thaum txhob ua li cas rau kuv, kuv ntshai lawm. Koj yuav tso kuv tus nees qhov twg? Kuv yeej yuav khiav tsis dim kuv tus nees no kiag li. Ceev faj! Koj ntsuas hais lus ntau heev. Zaum no ces tuag xwb, tsis tau pom poj niam li, yuav tsam. Yog koj los sab qho li. Tus muam, koj lub npe hu li cas? Hu ua Colin. Zoo siab ntsib koj. Ho kuv lub npe hu ua Louis no Colin. Kuv thov ua koj tsaug ntau qhov uas koj pab kuv zaum no na.